Wëllkomm zeréck beim nächste Part vun Paper Mario. Mir hunn eis virdrun drëm gekëmmert gehat, dass mer eis all eis Items kréien, déi mer am Fong brauchen fir dëse Part, fir bei de Boss ze ginn, ouni dass mer mussen fäerten, dass mer kéinte stierwen oder sou. Mä ech wäert herno nach eng kleng Ordenmanagement maachen, fir dat Ganzt ze preparéieren. Mir wäerte wahrscheinlech hei de Bossfight relativ ganz, also wann et esou ass wéi ech en ëmmer maachen, da wäerte mer net laang dru sëtzen, wäert ganz séier fäerdeg sinn, wann ech meng Spréng net verkacken. Ech kenne mech. Mir hunn nämlech mat dem Ultrastiefel, déi mer eis am leschte Part geholl hunn, hu mer eis Sprongkraaft vun 2 op 3 eropgesat. Dat heescht mir maachen amplaz vun 4 Damage kënne mer elo 6 Damage maachen. Nun jo, déi ginn et zumindest ganz gutt hei ze fänken. Oh, en Erfolleg, kuck der net déi Rank un. Du kanns elo den Niewepfad erreechen. Ah, gi mer mol op. Gi mer, këmmere mer eis mol direkt. Dass mer eis em de Schnaufwuller, deen anscheinend hei d'Blütefelder terroriséiert. Mir hunn natierlech och am leschte Part mol nees en Level Up krut. Wat eng gutt Preparatioun war, dass mer halt net heele mussen nach eng Kéier. Ma jo. Si mer hei mol op de um Niwwelpfad. Da ginn ech hei mol sich mol ee vun deene wichtegsten Items sichen, déi ech souwisou brauch. An jo, hei muss mer elo halt e bëssen Zäit iergendwéi ëmkréien. An hei hu mer de S-Sprong Plus. Ee vun de beschten Items, déi s de kanns maachen a Kombinatioun mam Paradauts. Oh komm, Powersprong kann ech och uloossen. Da gi mer nämlech lo eis ëm de Schnaufwuller këmmeren, deen hei säi ganze Wee gemat huet, fir sech säin Niwwelwee ze maachen. Nach eng Kéier en zweeten Check. Äh, hu mer alles. Bass du de Mann namens Mario? An hues du d'Puff-Puff-Maschinn futti gemat, oder net? Wat huet dech dozou gedriwwen? Du hues mäi Plang, d'Blütenfelder ze zerstéieren, komplett ruinéiert. Ech wor grad derbäi, déi sonneniwwerfluten Höll an e Wollekeparadies ze verwandelen. Mee ech ka wuel net verlaangen, dass iergendee vun denger Intelligenz dat versteet géif. Bass du dat, Spike? Du hues mech also verroden. Du wäers deng Strof erhalen. Kinnek Bowser hat mir de Stär verantwortet. Ech, nimools wäert ech et zouloossen, dass en an deng Hänn geréit. Dir zwee sollt fir äert Verbrieche bestrooft ginn. Jo, hu mer hei eng riseg Wollek. An wat mécht een hei? Buffen, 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 buffen. Also da kommt de ganze Support, den een halt fir Mario ka maachen. Oh, kuck hei, du hues gemisst. So, hu mer eis Ugrafskraaft vun 3 op 5 gepusht, well en een Damage Reduction huet. Gi mer nach eng Kéier 3 op, si mer bei 8. Währenddessen man ech einfach e Free Switch. Well, oh, da kann ech nämlech nach e weidere Buff duerchkréien. Während ech hei mäin A duerchmeschen. Ah. So, gi mer weider op 11. Mam Watt sengem Turbolader mache mer nach eng Kéier e Buff. 3 Tier geet duer. Dann probéiers nees. Oh, du hues schon nees gemisst. Tja, hues wuel net souvill Gléck mech ze treffen. An nächste Buff, ab bei 15. Sou, da gëtt nach eng Kéier gewiesselt, an zwar zum Buhu. Well elo ass e rose, well en zweemol verfeelt huet. Du hues et jo gewollt, wär Zeug vun der Maart mengem Stuerm. Mhm. Absolut net interesséiert. Einfach weider buffen. Äh, ech hu keng Loscht dovunner getraff ze ginn. Oh. So, dat ass mäi leschten Tour. Zäit de futti ze maachen. Ok, one turn. E séiere Quick Kill gemaach Dreiser. Fir d'Speedrunner maachen et nämlech och, awer buffen net grad sou vill wéi ech. Doten ass just e Backup, dass ech, souguer wann ech géif net all Spréng duerchkréien, dass ech trotzdem géif packen. Ma jo, dat wor och schon de Schnaufhuller. En ass, en ass nerveg wanns de en op de Casual Wee mëss. Wanns de en ouni buffe mëss. An dann sou, jo, weess de wat, hei, ech buffe mech dout. Mee bon, et gëtt nach en Hard Mode Versioun deen een iwwert den Internet ka roflueden. An jo, do gouf dat villes gebalanced. Do kanns de dat net infinite buffen. Ech mengen du kanns eng Kéier buffen an dat wor et. Do hunn se och villes mat de Stats geännert. Kosten eropgesat, aner Koste erofgesat déi net sou gutt sinn. Wahrscheinlechkeet verbessert an esou weider Schnaufhulla, den iwwelst Wollek aller Zäiten ass nëmmen nach Niwwel, deen aus deem de sechste Stär herausgetrueden ass. Déi dëscht, déi déck Wolleken, déi de Schiet op d'Land geworf hunn, si lo fort an d'Sonn straalt erëm. Nëmmen nach ee Stär waart op seng Rettung, fir seng Plaz an der Sternzuflucht anzehuelen. Villäicht dierfs du och schonn geschwënn d'Prinzessin Perizon gesinn. Villäicht. Well och d'Camille Cooper waartet voller Ongedold op e ballegt Erëmgesinn. Op dech an deng Nidderlag. Als ob. Mir maachen direkt weider. Natierlech nees derzwëschen nees eng Kéier d'Peach wat ze maachen huet. Ey Twink, dee Mutéierschierm deen ech beim Quiz gewonn hunn, wann ech e benotze kann ech mech dach an en anere verwandelen, ne? Mengs de ech kéint en dozou verschwannen benotzen fir vun hei fort ze kommen? Jo ech wetten dat packs. Firwat packs de net aus? Denk drun einfach, du muss just B drécken bei enger Persoun an deen s de dech wëlls verwandelen. An net ze no bäi ginn, wann s de nämlech d'Wachen ee gesinn, bass de nämlech nees zeréck an denger Dingens. Fir dass se dat hei einfach net gesinn ass och eng Saach fir sech, mä bon. Bowser ass net dee Schlauesten an seng Scherge sinn net grad vill besser. Sou, huele mer eis hei direkt de Mutéierschierm, verwandelen eis a ginn direkt nees erop. Well mir mussen hei nämlech... Oh, op Patrouille. Ja, du dierfs passéieren. Dass se de Stär och dovun net gesinn. Mä bon. Nimools eppes hannerfroen a Mario-Spiller. Hä? Wou bleift meng Opléisung? Meng Schicht ass säit enger Éiwegkeet ëm. Kéints du wann ech géif sichen? Wann ech géif sichen, si scho sou midd. Sou gesäit en aus. Et ass e Klubber. Warscheinlech lungert en iergendwou ënnerëm. Hei, kuck, domadder kanns de en fannen. En ass warscheinlech nees um Schlofen. So, nothing new. Gi mer mol nees séier erof. Dat heiten ass och e bësse méi kuerz. Et ass definitiv manner laang wéi dat ganzt Quiz oder de Kuch. De Kuch ass nämlech och net grad dat séierst. Souguer wann s de weess, wéi s de et mëss, verbrauchs de trotzdem ëmmer onnéideg Zäit. Well elo kéinte mer theoretesch gesinn raus, wann d'Dier net zougespaart wär. Wou ech mech ëmmer nach froen, firwat späert en net einfach d'Dier zou? Ëmmer esou e bëssen net déif genuch. Ëpp, a weider. Mee déi schléift allgemeng ze vill. Mee bon, déi wëllen jo am Fong net schaffen. Déi maachen dat nëmme fir Suen ze kréien, fir dass se halt fir sech eppes ze iesse kënne siche ginn. Esou laang schaffen se halt mat alle Leit zesummen. Se kéinten och mam Mario oder sou zesumme schaffen, mee jo, mir kennen eis Leit, déi wëlle léiwer manner maache wéi ze vill. Et géif sou vill Méiglechkeete ginn halt dat ze ëmginn. Ech loossen d'Dier nach eng Kéier duerchginn. Einfach pass an Zukunft op. Vill Spaass. Ech verpisse mech. A looss dech net beim Faulenzen erwëssen. Du bewees dech op dënnem Äis, Kumpel. Kolleg. Oh, gëtt e bëssen hin an hier gerannt. Mee wann een d'Clubben allgemeng kuckt, déi schlofe léiwer wéi ze schaffen. Mee wann se schaffen, dann han, dann maan se awer schonn richteg. Mee d'Peach ass och an der Duerchschnittsgeschwindegkeet e bësse méi séier wéi de Mario. Mee et ass net vill. Dat kanns de natierlech alles ëmmer mam Spinwirbel nach eng Kéier ausgläichen. Gutt, gutt, alles ass fäerdeg. Souguer de Mario mat alle Stären am Schlepptau géif optauchen, hätt e keng Chance. Et zahlt sech halt aus, dat Schlëmmst unzehuelen. Vollkomme Recht, Dir huet absolut Recht, Camille Cooper. Hm, du do. Du méchs deng Aarbecht ganz gutt. Maach wa. Moment mol, iergendeppes stëmmt net. Na da, du richs ze gutt. Sorry dass ech duerch d'Dusch wor. Ja! Oh oh. Kleng Prinzessin Peach schon nees erausgebrach. Fangt dës Ausbriecherin a bréngt se direkt op hiert Zëmmer. Déi léieren och net hir Feeleren. Nee! A Madame Knätschgummi knätscht weider. Welch eng Fréilechkeet dech ze gesinn. Mäin Numm ass Cleverstar. Merci dass de mech gerett hues. Lo wou de Schnaufvula fort ass, herrscht lo nees Fridden an de Blütenfelder. Ech mengen wanns du net komm wärs hätten d'Blütenfelder ni méi d'Luucht vum Dag gesinn. A lo ass och nëmmen nach ee vun eis héije Stären gefaangen. Nëmmen nach ee, Mario. Hei, notz meng Kraaft, fir och weiderhin siegräich ze bleiwen. Deng ass sou useless wéi déi éischt an déi zweet. Mario seng Sternkraaft geet op 6. Kriss Auszäit. Auszäit léist du alleguerten a Stapp, aka et ass eng Stoppauer. Lo kanns du scho 6 Kräft benotzen. Wann s du meng Kraaft weis asetz, wäert se am Kampf entscheedend fir der. Nee, nee. Ech wäert trotzdem net ze selbstsécher. Du muss all Kees virsiichteg sinn, well och de Bowser ass staark. Vergiess net, dass et nach vill méi staark Géigner op dech waarden. Ech hoffen, dass dir eis Kraaft hëlleft an dass du domadder eis hëllefe kanns. Ech gi lo mol zréck an de Stern, op d'Stäregare. Ech kann et bal net erwaarden, nees do ze sinn. Ech hunn mer schrecklech Suergen ëm déi aner gemat. Jee. Gratulatioun, Mario, du hues de Stär gerett. Nëmmen dénk denger Beméiungen a Strat. Blütefelder nees zu engem ale Glanz. Merci Mario, et war et wäert sou laang ze liewen, nëmme fir e Mann dengem Format kennenzeléieren. Besuch mech gläich geschwënn rëm, ech freeë mech schonn drop. Jo, mir preparéieren, ech ginn herno offscreen e bëssen eppes maachen. Hä, wat gëtt et? Jo, ech gi mol nees zréck op Toad Town. Hm. Géif meng KP ausreichen fir den Nieweboss? Oh, eigentlich schon. Mee vue que ech keng Loscht hunn de Boss nach eng Kéier ze maachen, respektiv den Dingensboss, maan ech hei einfach an mir maan hei emol e klengen Zwëscheboss. Ey du mat der Mëtz, what? Schéint Wetter, ne? Mäin Numm ass Kent C. Cooper. Merken dir, ok? Wann s du dës Strooss benotzen wëlls, muss de mer 100 Mënze bezuelen. Deet mer leed, awer et ass sou mol. Wann s de net bezills, passéiers de och net. Geld regéiert d'Welt. Ouni Geld leeft guer näischt. Ehm, nö, mir kämpfe gär. Du wëlls net kämpfen? Du wëlls dach, du muss verréckt sinn. Kuck mech dach un, ech seefen dech an. Fir éierlech ze sinn, ech si ganz, ganz staark. Wëlls de ëmmer nach mech bekämpfen? Jo. Ok, dann hunn ech keng Wahl, ech hunn dech gewarnt. Wäert nach nach wéi doen. An hei hu mer nees déi nämmlecht Taktik. Hei maache mer einfach Double Charge. Ja, genau dat hunn ech gefrot. Einfach weider chargen. Ech hunn zwee Life Shrooms fir opzebrauchen. Ja, hei ass et am beschten, dass ech den maache, well soss gëtt mäi Partner platt gemaat. Einfach weider. Also, ich werde eh live schon opbrauchen hei. Souguer wann ech stierwen ass net schlëmm. Ech hu leider net den Gumbaro fäerdeg opgeboostet, mä jo. Ja, nees perfekte Block. Sou, dat misst lo duer ginn. Oh. Du gëss mer souguer eng Chance ze gewannen. Ouni dass ech e Life-Schwung opbrauchen. Oh, hien huet eng super Defense. Dat kann ech soen. An hei sprange mer op de Schwanz. Ja, dee Buff-Dingens ass einfach sou broken. Ma jo. Dat Boss, Nieweboss, deen am Fong wierklech schwéier ass an ech hunn einfach ënnerlevelt gemat. Wow. Du muss wierklech staark sinn. Ech mengen, du hues een Kärel vu menger Gréisst geklatscht. Ech mengen, ech muss de opginn. Bis herno. An hie leeft kräischend fort. Jupp. Dat wor et scho mol domadder. Den eisen Colorado huet sech natierlech dertëschent nees vun der vun Dësch gebéckst gehat. Oh, du bass et, du kënns genau richteg. Do waart een op dech. Schéin dech kennenzeléieren. Ech kommen aus dem Sternental. En Ninji! D'Sternental läit an der Biberregioun, am äiskalen Ort am Norden, bal um Enn vun der Welt. D'Merle, dat vu do stammt, sot, dass et dir eppes ganz Wichteges matzedeelen huet, Mario. D'Merle aus dem Stärental ass mäin Jong, Mario. Schéngt, als géif en dech brauchen. Wann en no der sicht, kanns du dir sécher sinn, dass et un enger héchster Wichtegkeet ass. Du muss an d'Stärental ginn. Verschwend keng Zäit. Jo, wann ech géif, tommel dech. Ech lafe scho hei viraus a soen dem Merle iwwert däi Kommen Bescheed. Oh, maach dat. Ech mengen iergendwou déif an der Stad gëtt eng Rouer déi mat dem Biber City verbueden ass. Dat Stärental läit ganz an der Géigend vun Biber City. Ah jo, laf séier zu mengem Jong, e waart op dech am Stärental. Jep, mee dat maache mir am nächste Part. Ech gi lo mol offscreen trainéieren. Also dann, bis dann an ciao. Dës Kéier maache mer et wéinstens méi kuerz, méi genau.